Marfer corff yn credu. Ti'n meddwl. Amheini. Amheis. America. Wow. Ydych chi wedi mwynhau defnyddio'r app? Do. Pam? Byddwch chi wedi hoffi amdano fe? Wel, ni'n hoffi fe achos mae fel datblygu sgiliau, darllen a mathemateg a Cymraeg. A os ti ddim yn hoffi mynd i'r ysgol, ni allu download o fan hyn. Ie, a mynd yn hwyr. A chwarae adre ni lle mynd i'r ysgol.